Aymar markasa layku arnaqasiñaniwa, jaqtañaniwa, kuniwipalampi, aymar markasa layku arnaqasiñaniwa. Achachilasa, sumaq ch'amchuristani, kuntur mallku, 500 maraxiway, mayach'asiñani, jaqtañatakiwa. Pachakutix purini, pachakutix jakanki. Kamisaki, jila kullakanaka, maskayp'upan sasin arunt'asipxañäni, viernes jayp'unkapxtanwa, jallalla jilata kullaka, sasinwa arunt'anipxaraksman. Jilata Freddy, kamisaki. Kamisaki, kamisaki, jilata Isaac, jilat kullakanaka, ukakipkarak arunt'atapta tiyapata. Ya está, ña jayp'uxarakiktanwa, semana tukt'arakiktan. Ukhamawa, mä semana, ya está, qamart'äwi utjaraki, irnaqäwinakampi, hasta kunatim amtäwinaka utjkän jichha semanatak, ukanakampi phuqt'asina, inas yaqhipanaka mask'apach atipjayasiwayapchi, ukhamas utjarakpacha. No, kunatix jichhürunakanxa simanpachawa t'ant'a lurt'asipkarakixa, no, t'ant'a, anchhit urasansa, horno taypinakana, ya está, latanaka phisk'urasipkarakchi, jan ukaxa, ya está, masanak limirasipkarakchi, jay ukhamay, ¿no? Phuqt'ataraki, ya está, jump'isa ch'aqt'asisa, jay ukhamay, ¿no? Ya masa, jichhürunakan janiwa, sistantixa, chapearanak, sistan, ukanaka utjit, jan ukax maquinaki, ya está, chapixixa, nayraxa, ya está, jump'is ch'aqt'asisa, ya está, ukampacha, ya, chapuyirantapxan. Ukhamaw chiqas. Ukanakata mä juk'ampjaruwa amuyt'askañän, aruskipt'añän, jilanakas niya akankapxarak. Jilata Freddy, jichhaxa computación fácil uka utji sasiniwa yatiyanipxaraki. Ah, computación fácil, jilata Germán. Germán Mendoza. No, jupaw wakist'anirak jilat kullakanaka, jay ukampi sarant'apxarakiñän. Bueno, vamos a darle la muy cordial bienvenida a Germán Mendoza. Le he hecho esta invitación porque me gusta el libro que él tiene. Me gusta el libro. ¿Cómo estás? Buen día, primero. ¿Cómo está? Buen día, buen día también a todos los que nos escuchan. Mi querido Germán, siempre te he llamado y siempre te he molestado para decirte por qué no publicamos tu libro. Sacarémosle publicidad en radio, metámosle en televisión, porque tu libro es hermoso, es magnífico. Amigos, escuchen, este manual, ni siquiera es un librito ni una revista, es un manual de computadora. Este libro me está ayudando. Miren, yo tengo 47 años, no domino Word, no domino Excel, tengo lagunas. Y cuando tengo lagunas, vengo aquí, vengo a la página tanto, y ahí me dice, ¿no? Mover la hoja con la barra y haga el desplazamiento con el mouse para hacer una actividad. En el otro dice, ampliar o reducir columnas. Es decir, que aquí tienes todo. Este es un libro bastante práctico. Muy práctico, muy práctico. Con este manual aprende, no es un manual más, porque manual de computación hay varios. Incluso con el YouTube también aprendes, pero no es lo mismo. El libro es libro. O sea, una persona que no sabe nada de computación necesita aprender. A veces las personas mayores les da vergüenza, o los profesionales o los jóvenes de la universidad les da vergüenza decir que no saben computación, porque es obligatorio ahora, tienes que aprender. Y la base es Windows 10, Word, Excel, PowerPoint, Internet. Esa es la base. Si no sabes estos programas, te vas a complicar en el trabajo. Para el trabajo necesitas computación, para todo, para cualquier tipo de trabajo. Una secretaria necesita manejar Word, mínimo. Porque tiene que hacer las cartas, redactar una y otra cosa. Incluso el albañil hace sus trabajos en Excel. ¿Cuánto cuesta los ladrillos, cemento y esas cosas? Tienen que calcular, ¿no? Usan, manejan, necesitan computación. El Excel te ayuda a sacar sumatorias, ¿no? Sí. Mis queridos amigos, van a disculpar, soy un completo ignorante en este caso. Hasta hoy, yo he llevado esto en la universidad. He llevado y he calculado, he aprendido a calcular, a hacer sumatorias, porcentajes, etcétera. Cosa que cuando tú pongas un numerito, si te equivocas en algo, le pones un número, cambia la cifra y el resultado te da correcto, ¿cierto? Sí, sí. Solo es cambiar porque la fórmula ya está. Vas a disculpar, una vez más. No pude aprender en su debido momento y lamentablemente las consecuencias las tengo que pagar ahora. Cuando me dicen: "Calcúlemelo", ya. Calculadora, en ese momento. Pero después, otra vez calculadora. Pero después, calculadora. Con Excel, eso automáticamente va a estar ahí. Usted solo cambia el porcentaje, cuánto ya, 10%, entonces 10. Y automáticamente sale. Eso le enseña este manual. Si no sabes nada de Excel, desde el principio, cómo entrar a Excel. Es como en la escuela. No vas a aprender directamente a hacer ecuaciones si no sabes sumar, multiplicar o dividir. Lo base, ¿no? Lo básico. Y eso tiene el libro. Desde lo más fácil, desde cómo entrar al programa y hasta cómo manejar las macros. ¿Qué son las macros? Reduces los pasos en uno o dos. Eso es macros. Me gusta. Te enseña hasta ahí. O sea, la introducción. Manda un mensaje en este momento al número que te vamos a dar. Pídele el libro. Que quieran este libro porque te cuesta 100 bolivianos. Sí, 100 bolivianos para 500, más de 500 páginas. 100 bolivianos te va a ayudar mucho, mucho. Hazme caso. Hazme caso. El número de celular es el 703 70 70 9. Fácil. Vamos, chicos. 703 70 70 9. 703 70 70 9. Pídale por WhatsApp fotos y videos del libro. Pídale las fotos y videos por libro aquí a Germán y usted se va a dar cuenta que lo que le digo es verdad. Querido padre de familia, querido padre de familia, se lo estoy recomendando, se lo estoy recomendando. Es un hermoso libro, 500 páginas a full color, tamaño carta. Y viene con un disco. Ah, al final sí, he visto el disco, ¿no? Sí, un disco y también está todo, ¿no? PowerPoint en PDF, videos, prácticas. O sea, si no puedes algún título, video. Qué bien, ahí está. Tú has sacado Windows 10, Word, Excel, está PowerPoint. Ayer justamente estuve queriendo colocar un video para mis presentaciones virtuales que doy. Y no me cargaba el video, aunque aquí debe estar en una de las páginas. Está de cómo insertar el video en la diapositiva. Ve. También está. Tal vez es muy pesado cuando lo quiero reproducir en Zoom. Y va congeladito, va la imagen, ¿no? Muchas veces es por internet también. ¿Se da cuenta, se da cuenta, mi querido amigo, cómo yo, 47 años de edad, necesito de esta herramienta? Uno cree, ¿no?, de que cuando uno tiene 47 años se la sabe todas, ¿no? Y no, necesito de esto. Mi hijo necesita, mi hijo ya tiene su propia computadora. ¿Sabe qué? Le he dado este libro. ¿Quieres aprender a manejar computadora? Sí, papi, fíjate las figuritas y aprieta clic, clic, clic. Ya sabe, ya sabe encender la computadora. Tiene 7 años. Sabe manejar Zoom, sabe dónde, cómo salir, abrir ventanas, dos, tres. Maravilla tu libro. En la casa siempre hay alguien que sabe más. Hay el capo, hay el capo. Como en el caso suyo, su hijo ya maneja, el de 7 años. De aseguro, no me equivoco. Le debe ayudar a usted en algunas cosas. Papi, esto se hace así. Él maneja mejor Zoom que yo. Siempre hay alguien que sabe más en la casa. Sí. Pero esa persona no tiene tiempo. Hijo, ayúdame a hacer esto, le dice. Ya se lo hace. Esto se hace así, papi. Clic, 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 clic. Otra vez al día siguiente. Pero ya te he enseñado, papi, no tengo tiempo. Mañana te enseño. Pero mañana no necesitas aprender, necesitas aprender hoy día. Ya. Y eso, regálate un libro. Claro que sí. Regálale un libro a la persona que necesita manejar computadora. Con este libro, queridos amigos, van a aprender a manejar todo. Compren este libro. Les estoy aconsejando, mi amigo. Mi hijito está manejando, él me enseña. El error que yo he cometido, le digo a mi hijo: "Hijito, no, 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 no toques, no toques, te vas a salir. No hagas ahí, por ahí lo vas a... No, no, no". "Pero papi, yo ya sé". "No, no, ¿qué vas a saber?". Y cuando él ha ido, me ha traído el libro y me dice: "Mira, papi, aquí dice, aquí dice, así". Me he quedado opa, Germán. De ahí nunca más le digo a mi hijo: "No sabes". Con este libro que yo mismo le he comprado y le he dado, está aprendiendo. Aprende. Y es que es un libro que funciona. Los pasos funcionan. No es un libro más, no, no. Funciona. Van a aprender. Sí, sí. Desde cómo aprender, o sea, desde cero, como wawa te enseño. Haz clic aquí, haz clic allá, igual que en un instituto, pero en casa. En casa. En casa. Tu manual en casa. El libro cuesta 100 bolivianitos, pero se van a ahorrar, no se imaginan, y les va a ayudar, créame. Pídale por WhatsApp fotos y videos del libro, pídale. Y usted se va a dar cuenta que lo que le digo es verdad. Porque como está en casa, a estar viendo celular todos los días, que aprenda computación con este librito. Claro que sí. 10 minutitos, 20 minutos, todo el día están con el Facebook. Sí. ¿Qué es lo que mueve? El pulgar arriba. El pulgarcito. Eso es lo que están aprendiendo. Eso nomás mueve, ¿no? Pero en casa pueden aprender computación sin necesidad de salir. Llame en este momento a este número. 703 70 70 9. 703 70 70 9. Llamen ya en este momento. Estoy viendo el celular. Llamen, mensajen a ese número por WhatsApp. 703 70 70 9. Es un libro hermoso. Se los recomiendo, amigos. Aquí nosotros no decimos las cosas por locos, ¿ya? Gracias, Germán. Llamen en este momento al celular 703 70 70 9, 703 70 70 9. Llamen, compren este libro, les va a ayudar muchísimo. Puntos de venta. Kiosco de periódicos, debajo el reloj de la Pérez Velasco. Les reitero, kiosco de periódicos, debajo el reloj de la Pérez Velasco. En El Alto, en plena Ceja, kiosco de libros, lado ex Derechos Reales, camino al aeropuerto. Punto de venta en Oruro. Plaza 10 de Febrero, kiosco de periódicos, esquina Adolfo Mier y La Plata, frente a la Caja Nacional de Salud. O escríbanos al WhatsApp para mandarle las fotos del libro, 703 70 70 9. Computación fácil. Jay ukhamata jilat kullakanaka, computación fácil, jay ukampi chikacht'asiwaraktan jilata Germán Mendoza, juparu arunt'arakiñäni, jay ukhamata jupasa jayt'asiwaraki. Jilata Isaac, jichhakucha katuqt'añäni, mayni jilataw akankaraki, jupax ñawa jayapacha suyt'xaraki. Katuqt'añäni, akankiwa jilata Juan Carlos Apaza, jupaxa Chulumani, provincia Sud Yungas tuqitwa purt'aniraki, comunidad Sipsi, Sipsi jay uksa tuqita. Jilata Juan Carlos, walik purt'aniwaytax, kamisaki, muy buenas tardes, arunt'asiñäni. Buenas tardes, hermanos. Quería pedir una ayuda, hermanos. Nosotros hemos llegado de los Yungas. Hemos ido a cosechar coquita, nos hemos ganado 580, hemos venido y a mi esposa le he dicho: "Yo me voy a adelantar a comprar comidita". Nos hemos ido, tenemos un cuartito en Senkata. Yo me he adelantado con la mochila, las bolsas, y ella se ha quedado. Cuando ya nomás ha llegado todo mal, todo pegado, como le muestro la foto, está con su ojito verde, su espalda le duele. Le han quitado el dinero, no es mucho, pero eso a nosotros nos ayudaba. Nos hemos ganado con qué sacrificio, hermano, yendo a cosechar coca. Quería pedir una ayuda, hermanos, a la población, si nos pueden ayudar, porque el alquiler teníamos que pagar con eso. A ver, Juan Carlos, entonces, diríjase a la audiencia de Radio San Gabriel, pidiendo ayuda, ¿no? Las personas de mucha voluntad, son de cariño, hasta inclusive, pueden ayudarte aquí en la ciudad de El Alto. Hermanos, buenas tardes. Quiero pedirles, por favor, que me ayuden para mi alquiler. Miren, nosotros no somos de recursos mucho, somos humildes, nos hemos ido a trabajar. Por favor, hermanos, ayúdennos. A mi esposa lo han pegado feo, siquiera para las pastillas no tengo. Por favor, hermanos, les pido si nos pueden ayudar. ¿Dónde les puede ubicar, hermano Juan Carlos, o a qué número les puede llamar? En este momento sé que están escuchando en diferentes lugares, ¿no? Para ayudar, porque también, ¿no? Uno es hoy por ti, mañana por mí, ¿no? O si no, hoy por vos, mañana por mí, también se podría decir, ¿no es cierto? Sí, hermano, el 76 79 89 08. Ese es mi número, hermano. Reiteraremos, hermano, uno más. Es el 76 79 89 08. Ese es mi número, hermanos. Les pido todo, por favor, a toda la población que nos ayuden, hermanos. Juan Carlos, pero ¿qué ha pasado? ¿Por qué? ¿Quiénes han pegado a tu esposa? ¿Así la gente de la calle? ¿Tenía alguna personas contrarios? ¿Qué ha pasado con ella? Lo que me dice ella, he llegado a Senkata, me estaba viniendo, dice, y uno nomás el auto ha parado y me han querido quitar la cartera, dice, yo no me he soltado, me han tumbado y me han pateado, me han pegado, recién he soltado. Se ha ido el auto, dice, en auto se han ido, eran como dos personas, tres eran, dice. Entonces, eran personas antisociales, o sea, atracadores, ¿no? Asaltado, sí. Lo han asaltado en realidad, ¿no es cierto, no? Todo pegado, ha llegado mi esposa, no sabía qué hacer, hermano. ¿Y tu esposa, en este momento, cómo está? ¿Está estable o tal vez en alguna centro de salud? Está en la casita, la he dejado en el cuarto, porque ella no puede, me duele la espalda, dice, yo voy a ir a la radio, me dice, voy a venir, dice, pero no puede ni caminar mucho porque lo habían pateado para que suelte la cartera, lo habían puñeteado. Su ojo, como les muestro, hermano, está todo verde, su ojito. Ahí está su ojito, hermanos, todo verde está. Las cámaras pueden captar. Jay ukhamaw jilat kullakanaka, a ver, khitinakatï yanapt'asiñ munaptan, kunatixa quri chuymani utjaptan, bueno, mä 1 pesota, jilawa, ya está, jilxattarakix, ¿no? Jilat kullakanaka, yanapt'asiñäni kunatixa, jupanaka Yungas junt'u markat purnuqtaniwayapxaraki. Jay ukatxa, ya, jupaxa, ya está, nayrst'awayatana, ya está, kullakax qhipaki jutaskatan, ya está, ukharuwa jaljatxapxatan auto taypita, jupax jutpachana, ya está, ukhamata aparawayxapxaraki, ¿no? Jay ukaw utji jichhürunakan, janiwa ina pampa sarnaqañjamäxiti, kunatï jichhürunakan lunthata utji, autons ukakipkaraki. Jay ukhamat qullqi jupanaka gant'asiniwayapxatana, ya q'alay aparawayxapxatana, jilat kullakanaka. Jumanakaru achikt'anisma, yanapt'asiñäni, jawst'aniñäni, kawkïritix jakhuypaxa 76 79 89 08, uka jakhunakaru jilat kullakanaka. Sasina quri chuymani jilat kullakanakaru achikt'añäni, ¿no? Ukhamaw El Alto markana, kawkhanakansa, provincianakana, ciudad de La Paz, kawkhanakansa utjiwa personas de buena voluntad, jay ukhama yanapt'asirinak, ukat jupanakawa jilata Juan Carlos Apaza, juparu yanapt'apxaspana, ya está, janiw qullqinïpxapti, nanakaxa, ya está, pisinak qamasipxatana, jay ukhamatu wali jacht'asis jupaxa, aka wakichäwirusa purt'aniwaraki. Jay ukhamakiwa jilat kullakanaka. A ver, hermano Juan Carlos, nuevamente reiteraremos, más que todo, ¿no? Para que nos ayude la población, ¿ya? Hermanos, les pido un favor, si nos pueden ayudar para el alquiler, hermanos. Nosotros queremos pagar el alquiler, ya teníamos que pagar la anterior semana, pero mi hermana me ha dicho, venía a cosechar, hemos ido y de eso nos hemos atrasado y cuando llegamos aquí, mi esposa la han asaltado. No tenemos para el alquiler, hermanos. Miren, si nos pueden colaborar, le voy a estar agradecido. Por favor, hermanos, ayúdenme. Dios les va a bendecir el doble, hermanos. Waliki, bueno, ukhamatwa aruskipt'araktan, o sea, aru churtan, ukhamaxa, mä ni jawillt'äwikitan, ukax mä achikt'asiwi. Jilata Juan Carlos Apaza, jupaxa, ya está, aka urunakan llakiñanwa jikxatt'asi, janikiw, ya está, kamachiñjamäkis, sasin jan wali jaqinakas qullq aparawayxatayna. Bueno, uka achikt'asiwixa está hecho, hermano. Jawst'anipxatam personas de buena voluntad, khitinakas yanapt'asiñ munapxän, jupanakaxa jay ukhamata. Hermano, walikikisiñkama. Hasta pronto, hasta una nueva oportunidad. Muchas gracias, hermanos. Dios nos los bendiga de todo corazón. Muchas gracias. Waliki. Muchas gracias, hermano. Hasta luego, hermano. Dios nos bendiga. Waliki. Muchas gracias, hermano. Esperaremos, ya sé que nos va a llamar la población. Bueno. Ya, hermano, bueno, gracias. Jay ukhamata jilat kullakanaka, yanapt'asiñäni, mayampi jakhunaka amt'anipxam, ukhama jawst'apxam, ¿no? Aksa tuqin jupa suyt'askaniwa, 76 79 89 08, 76 79 89 08, uka jakhunakaru jilat kullakanaka. Yanapt'asiñäni, jilata Juan Carlos, jupawa yanapt'äwi thaqaskaraki, qullqi kunatï kullakaru, y hasta esposas están juparuwa, lunthatanakax q'al qullq aparawayxapxatana. Jupanakax alquiler payllañapxiw, ukatwa Yungas junt'u markar irnaqt'ir sarawaypachäna, qullqisit yas gant'asiniwayapxi, yas uk aparawayxapxaraki. Janipuniw askïkarakiti akhama. Jiwasanakaxa hasta khitinakatï pisin sarnaqapki, jupanakarupiniwa kunayman yanakaxa pasaraki jilat kullakanaka. Jichhasti may yasta pani jilatanaka akankapxaraki, waynakamakipxi, jupanakaruwa katuqt'arakiñäni. Akankiwa jilatanakaxa kaysa Ojitos Caminantes, jay uksa tuqi purnuqtapxaraki, ¿no? Yasta nayrampi sarnaqapxi jupanaka jilatisaka. Ukhamaw jani kayump sarnaqapkatänati. Jilanaka panini, ukat jupanaka wali k'uchikipxiw, jichhax jupanakaxa aski amtäwinaka, jach'a luräwinaka phuqhasini, sasin ukat jichhaxa walikirak, jiwasa katuqt'añän, ukat jupanakawa hasta yatiyanixa uka amtäwinakatsa. Jay ukhamaw kunatix jupanakaxa yasta reconocimiento. Jay ukanaka katuqt'apxarakitan, jilata Isaac, aksa tuqit, a ver, akaxa Estado Plurinacional de Bolivia, Asamblea Legislativa Plurinacional, Cámara de Diputados, jay uksa tuqitwa katuqt'arak, a ver, uk ullart'amcha, jilata. Akanxa akham siwa, Estado Plurinacional de Bolivia, Cámara de Diputados, reconocimiento siwa a la Asociación Municipal de Ciegos de la Ciudad del Alto, jay ukhama, mä aski amtäwi, khitis akanxa firmxat'atänawa, Freddy Mamani Laura, presidente de Cámara de Diputados, jay ukhama aka mä wakichäwixa, aka mä reconocimiento jay ukhamata, ¿no? Ukat pani jilanakaw purt'anipchi, jupanakaruw katuqt'añän, ukat jupanakaw sutipsi yatiyapxistani, ukat jay ukhamata aka reconocimiento ukaxa wali wakiskirirakiwa. Ukax sañ munarakispawa aka Cámara de Diputados uksanxa akhama khitinakatim jan nayrat sum uñjt'apki jupanakaxa, hasta mä jallallt'äwi, mä payllt'äwi, ukhams katuqapkaspan, jay ukhama. Jay ukhamaw jilat kullakanaka, jilata Silverio de la Cruz, akankaskaraki, ukatxa jilata Raúl Ortega, jupanakampiw aruskipt'añäni. Maysa tuqitxa mä reconocimiento utjaraki aksa tuqinxa, reconocimiento, kamicha, mä chaqiwsi, mä goleador, ukhamarakiwa jilata Félix Calle Chino, juparu reconocimiento. Taqiniruy aksa tuqitxa luqt'awarakitan aka. Conmemorando los 10 años de aniversario de la Asociación Municipal de Ciegos de la Ciudad del Alto, expresándole la más sincera felicitación por su participación deportiva, demostrando compromiso y perseverancia para la construcción del Suma Qamaña, o sea, vivir bien. El dado en la ciudad de La Paz a los 28 días del mes de octubre de 2022 años. Jay ukhama, jilat kullakanak, Asamblea Legislativa Plurinacional, Cámara de Diputados, jay uksa tuqita luqt'aniwaraki. Ukhama, reconocimiento askiwa, ¿no? Jiwasanakax katuqsna, jilat kullakanaka, kunatix jichhürunakanxa, khitinakatix sumpacha sarant'apki jupanakaw katuqt'arak. A ver, jilata Silverio, juparu katuqt'añäni. Aski jayp'ukipan jilata Silverio, arst'awañäni. Kamisaki. Bueno, pues, Dios aski jayp'u churapxätam, tiyunakas, tiyanakas. Nayax jalaniwaytwa aka Asociación Municipal de Deportes Ciegos del Alto, fundador y expresidente uksa tuqit, ¿no? Nayawa 2012 nayawa fundawayta, el 28 de marzo, ukhamara naya fundawayta pä equipompi, ¿no? Pero janiw facilakiti, ch'amakirakiwa. Sapa equipoxa kimsa deportistampkamakiwa formatana. Ya. Sapa equipo, Club Juventud Illimani, Club Atlético Illimani. Ukat ukata, ukat ukata, y total, tunkanikipxayätwa, ¿no? Ukhamawa, primero mä equipo, ukat, ukapach mararakiwa, yas formacionxaraki mä equipo, yas pä equipo, ukharuwa, entonces, uñstawayxaraki aka, primeroxa Club 10 de Abril. Uka Club 10 de Abrilaxa chhaqaqtawaxiw, Club Murciélago. Ukharuwa aka chakiraki makat'anayki aka Club Cruceros. Ukampiwa kimsa equipoxi. Porque kimsa equipoxa lurañ puedxtanwa competencia, atletismo, golbol, todo campeón. Pä equipoxa simplemente atletismokiwa lurataxa. Ukhamawa, aparte de eso, nayaxa mä pä kut kimsa kutiw nayax apnaqt'awaytxa aka Asociación Municipal de Deportes del Alto. Uka primer gestionaxanxa nayaxa kunasatix aka hermano Evo Morales, presidentekan, ukhamaraki alcaldekan, Edgar Patana, ukhawa naruxa, ukanakaw yanapt'awapxitu, ukanakaw, janiw utjatänat ukaxa, Asociación Municipal de Deportes, simplemente sordonakakiwa silla de ruedas, ukanakakiw utjani. Ukampiwa, asociacionampixa, yas kimsa asociacionamp formasiwayxi. Ukan nax mä k'utix makhat'awaraktwa, Marcelo Condori, doctorawa, abogadowa, pasum yatiski de Potencia. Yast ukanwa presidentexa, yana ukanxa vocaljamarakiyätwa Asambleas del Alto, ¿no? Ukhamaw sarant'atäna k'achata, iluchawapxayätwa, 20 asociacionwa, 20 asociacionaw utjäna. Jichhax kunjämäschixa, nayax jaytawaytxa, puwampixa 20.000 bolivianos. Uka qullqimpiwa aka balones, golbol, buzos deportivos, medallas, uka qullqimpiwa alatäna, uka qullqimpirakiwa nanakaruxa refrigerio churapxarakitäna, uka taqikuna, ¿no? Ukrakwa nayrurus nayaxa directoraruxa reclamt'askarakiyätxa, sapa asociacionaxa qullqiniwa. Anchitaxa, no sé, kamachxapchixa, janiw yatti, jan yatasinaxa, janiw kamsirist nax mä concreto uk nax sirista. Pero nayruru nayax sarta Dirección de Deporteru jista, kunjämas ukaxa, janiw utjxiti, mayjanakak parlxitu, Miguel Ángel Rimbach, no sé, janiw yatti, jan yatasina, janiw kamsirist. Pero único que nanakax churapxirismawa siwa, entonces, cancha, y medallas, y certificados, ukakiw sawsitu. Ukat buzo deportivos tesas, janiw may maranakarux churapkarakit, porque aka marax todavía equipoxawa mistsuwayi, amnaqt'awiwa hermano Nemesio Alberto Zuleta. Ukat equipoxawa tanto varones y chicas campeón de golbol a nivel municipal del Alto. Entonces, ukhamawa mistsuwayi, ukarux janirakiwa kuna buzo deportivos, medallas, kuna trofeos churatäkarakit. Pero ukhampachasa nanakax sarantasipkaktwa, janiw mayipkti, jichha kutipuni nayax jistxa, aka marax mä pitapuni, nayra organizt'añaxänwa, pero campeonato de golf, futsal, ukanakaw nanakaruxa presentasxapxit, ukanakampix phuqt'añ. Aka asociacionax yatiñanakamataki afiliatawa municipal del Alto, ukatxa afiliatawa departamental, afiliatawa a la federación. Entonces, a nivel nacional, aka Club Atlético Illimani, Club Juventud Illimani, wali uñt'atawa. Wali uñt'atawa, janiw nanakax ukhamaki, ukhamaraki aka Asociación Municipal de Deportes Ciegos del Alto, aka hermano Raúl Ortega, ukaw apst'awayxaraki personalidad jurídica, ¿no? Ukhamaw ukax saranti, ukatwa k'achat k'achata sarantataski, bueno, pues nayaxa, humildemente, nax lurawaytwa, hermano Gualberto Machaca, jupax Altotakix purt'aniwayiwa medalla de oro. Maymarax nanakax sarawapxaraktwa aka paypach municipioxa primer lugarwa nanakax campeón mistsunawapta a nivel nacional, medalla de oro y trofeo apaniwapta. Pero ukhampachas nanakaruxa, janiwa nayax apaniwaytwa, tanto deportes, tanto atletismota, bronce y oro apaniwaytna aka ciudad del Altotakix, ¿no? Porque akham jilirïkasas, pero ukhampacha nayax jalanaqt'aniwayta. Pero uk janiw valorapkituti, khititix jan lurkixa, ukaruki valorapxi, no sé, pero uka arsutaxax nax ukatwa nayaxa prensan masuru miércoles conferencia de prensa luraskayät, janiw churapkirismat. Kuna kasusan churañ, kunay juchachi, juchachixa, akham nanakax umañanta dedicasipi, juykhu ukat juchapachas, pero uk ist'xatana Miguel Ángel Rimbaxa, directoraxa, kunatsa quejasi saraptatsas. Pero jupaxa istituxa, janiw churapkamat. Pero igual aquí churapxitas, janiw churapxit nanakax sarantasipki, más mejor nanakarux Banco Visa. Uka Beatriz García, ukaw nanakarux nayax mayiwaytwa kimsa equipotaki, ukuru uñjasini, medalla nayax, ukat medalla, uksma, mallas de atletismo nax lakiraxa, jani nayas lakirkati, transparentemente, Beatriz Garcíawa lakirani, ukuruxa. Ukhamawa, en concreto, sarantaski k'achat k'achata, hermano Freddy. Ukatwa domingotaki, 9:30wa, qalltasini uka competenciaxa, arrancapxaxa, senior, juvenil, mayores, tanto damas y varones, ¿no? Ukatxa técniconakax, pusi técniconakaraki purt'anirakini, ukat ukhamaraki jichhax confirmaskituwa, autoridadnakax purt'anirakiniwa, hermana Berta Acarapi, ukhamarak hermano Fredin, colaboradoranakapax purt'anirakini, ukhamarak anchhit nax jutaskaraktu, ist'askpachawa hermano Fredisa, adelante hermano Freddy, jumax trabajastaw, jan discriminasa, janis valorapkam, pues, hermano Freddy, sarantaskakim, mä yatichirjama, jumax valorañ, jumaxa, nanakjama, manq'asiri, ñiq'i platota, qhirit phayt'asiri ukhamatawa, jumax uñjawaytawa, kunjamas sufriña, kunjamas jan manq'at qamaña. Hermano Freddy, saranta, kunas paspan, kawkis paspana, sarantaskaki ukham yanapt'asa, mä uruxa, Dios awkiwa, mä premio churxatam khalaqpach markan. Ukhamaraki, hermana diputada Berta Acarapi, masura ust'anit, nayax ukankawa premiación natakix. Ukhamarak anchitaxa, concejal Belma Lanoca, ukankarakisiw. Kunja kusisiñasa awisaxa, ukanak, hermano Freddy. 10 marax janiw mayäkiti. Naya qullqixat uskuwayta. Janiw autoridadanakaru mä centavos mayiwayta, mä 3000, 4000 naya invierte-wayta. Ch'amawa. Deportistañax, hermano Freddy. Tiempo apsusiña, qullq apt'aña. Janiw nax juykhunakxatxa, mä centavos na mayiñakti. qullqixampiwa, akham aljasta, ukampiwa familiaxata apaqasa, ukampiwa nayaxa saran irptawayta, hermano Freddy. Narux uñt'apxituwa periodistanakasa, waljani hermano Beatriz García, ukax nar sum uñt'itu, ukampiwa maratonsa, ukhamar, chax ukharux maratakix sumasiskiwa, Banco Sol yanapt'apxarakima siwa. Kunja kusisiñas. Janiw natakïkiti. Nax mä qawqha tiempompiw ukxa, naxa apnaqt'awayaxa, y waynanakawa aptxapxani, hermano David Chura, ukawa mä suxta jugador anchita achikt'aski, ukanakax katuqaniwa. Tanto del Concejo Municipal y tanto de la Asamblea del Deporte de Cámara de Diputados. Kunja kusisiñas, más recuerdo, utana warkt'ata, ¿no? Ukhamaspawa, hermano Freddy. Algunos kawsist'askakim. Walik, walik, jilata Silverio. Katuqt'añäni jichhaxa Raúl Ortega juparuraki, jupax ukakipkarakiwa aka actividad deportiva, maymaya disciplinas deportivas, ukanakampis chikañt'asiraki. Jilata Raúl, kamisaki, muy buenas tardes, bienvenido al programa. Perdón. Muy buenas tardes, hermanos de la radio San Gabriel. Tengan ustedes muy buenas tardes a todos los 14 distritos de la ciudad del Alto. Pero bueno, pues, Jilata Raúl. Estamos, yo estoy bien. Bien, bien, alegre, alegre, conmovido, porque lamentablemente, bueno, pues, quejarse había sido discriminación ya para nosotros. Y lamentablemente, bueno, pues, no quiero llegar al punto, pero tengo que sí o sí llegar. Lamentablemente, bueno, pues, acá mi hermano Silverio Roque de la Cruz lo ha dicho todo en su idioma. Yo soy cochabambino, pero de igual manera yo vivo ya 30 años aquí en la ciudad del Alto. Soy más que cochala ya. Así es. ¿No? Ah, gran alteño. Ya no soy labomico, ahora soy chuñomico. Pero bueno, pues, entre lágrimas y risas, voy a ir contando la vida. Yo, mire, me he hecho cargo desde el año pasado ya, desde el año pasado ya me he hecho cargo de la dirección de deportes, soy el presidente de la Asociación Municipal de Deportes para Ciegos de la ciudad del Alto, a la cual, bueno, pues le merezco un respeto grande acá a mi compañero, a mi expresidente también de los dos clubes y expresidente de la asociación también, ¿no? Él se ha movido, como yo también. Este tiempo sí nos estamos moviendo los dos. Estamos yendo de uña y mugre los dos, estamos yendo a un lado, a otro lado. ¿Para qué? Para que nuestros deportistas de nosotros, nuestros hermanos deportistas ciegos en sí, se sientan felices al entregar un documento, al entregar un reconocimiento. Un reconocimiento en sí de la Cámara de Diputados, de la hermana Berta Acarapi. Berta Acarapi y los demás autoridades. Y un saludo cordial a todos y aquellos del Concejo Municipal también. Yo no quiero discriminar a nadie. A ver, Raúl, para que la audiencia un poco entienda, si uno no ve, dirán, ¿no ve? Esos jóvenes, señores que nos están viendo en este momento. Estos caballeros, si son ciegos, dice en su reconocimiento, ciegos, dice, entonces, ¿cómo deben jugar, correr? ¿Qué deben hacer? No sé, a ver, ¿cómo se mueven? ¿Cómo se mueven? Dentro de la cancha o en una pista atletista, ¿no? ¿Qué hacen? ¿Cómo es esa actividad, jilata Raúl? Bueno, pues, miren, en primer lugar, el golbol es un balón especial que lo tenemos nosotros, con una sonajera interna, ¿ya? Al frente van cuatro, a este otro lado cuatro. No, ¿ya? Tres. O, perdón, de tres a tres, ¿ya? Un equipo a este lado y otro equipo a este lado, a la cual tenemos que darle el balón y largar. Largamos hacia el contrario. Y si es que pasa de tu lado hacia la pared, es gol. ¿Ya? Es un deporte silencioso, pero que nadie tal vez lo conoce. Por eso yo siempre, cuando he ido a Radio Fegub especialmente, voy a invitarles a la gente en su conjunto para que vengan y conozcan nuestros ¿Cómo es que los ciegos juegan? Exacto, ¿cómo es que los ciegos juegan ajedrez? ¿Cómo nadan los ciegos? Y cuando corren por la pista, o sea, o atletismo. Atletismo, de igual, tenemos nuestro guía. Exactamente. Tenemos nuestro guía a la mano izquierda o a la mano derecha, como quieras correr, como nos acomodemos, corremos. ¿Ya? La guía, ¿cómo corre, hermano? De igual manera, a mi lado, a mi lado. ¿Tiene algún zona? No, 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 no. Él tan solo tiene vista. Yo no tengo vista. Él me tiene que llevar. Él tiene que estar a la competición mía de carrera. Al ritmo tenemos que correr. Al ritmo tenemos que correr. Si aumentas velocidad, él también tiene que aumentar. Exactamente. Es sube y baja, sube y baja, sube y baja hasta que tenemos que, pero eso sí, de nosotros no es que nos vamos a dar la vuelta y hemos llegado a la meta, no. Tenemos que sí o sí dar la vuelta, llegar a la meta, aunque a lo último, no importa, pero mi satisfacción de mí, así como ciego, he llegado a la meta. Esa es mi satisfacción de mí. No me importan a mí los premios. Lo más importante es demostrar a la gente ¿Cómo es que sí puedo, que sí yo puedo, sí, yo puedo, porque yo puedo correr, yo, por ejemplo, para mí, perdóname, voy a pasar a otro punto. Yo, por ejemplo, para ganar el pan de cada día, yo me salgo a las 5:30 de la mañana. ¿Se da cuenta? Sí, agarro un minibús, un trufi, me voy a mi puesto, me gano, me vendo de la igual manera. Así, así, así también tengo que correr en las mañanas. ¿Ah? Raúl, si usted juega ajedrez, entonces computación debe manejar. Efectivamente, sí. No, no, no perfectamente. Claro. Yo soy franco, sincero, hermano. No perfectamente, pero eso sí, manejo. Porque yo, gracias a Dios, estaba en el Centro de Rehabilitación Luis Braille Santa Cecilia. Braille. Ahí es donde a mí me han formado ser una persona independiente, no pendiente. Porque pendiente es aquella persona que te agarra, "Ay, cuidado, cuidado, ay, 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 no". Ahí está, ahí está. Sí, sí, cuidado, sí, sí, no. Y estar manejando como un ratoncito a un lado para que no se choque, no. Yo soy independiente, como le digo, yo subo y bajo normal del teleférico, no, no, es que no hay ningún problema. ¿Sí? Lo único que yo quiero pedirles a la sociedad en su conjunto, de la ciudad de La Paz y en todo el mundo puede ser, a los nueve departamentos, a los nueve, 14 distritos de la ciudad del Alto, por favor, colabórennos, colabórennos cuando ven a una persona ciega en sí, ¿ya? Colabórennos. Pregúntenos primero por nuestro nombre. Claro. ¿Ya? ¿Cómo se llama? Sí, yo soy tal. ¿Dónde está yendo? Sí, allá vamos. Ya le voy a embarcar. ¿Dónde? ¿En qué? Mire, que nos ayude la sociedad en su conjunto. Que no nos miren como bichos raros. Porque lamentablemente, discúlpame, hermano, así nos agarran. Así. Así nos agarran. Sí, no. Y la forma es así. Claro. Yo me agarro de aquí o él me agarra así. Así. Ahí nos vamos. Ahí van, ahí, ahí, si es que se tropieza, yo qué hago, lo suelto y ya, que se reviente, ¿no? Claro, es así, entre chiste y chiste, vamos a llevar a la Raúl es una persona alegre, sí, no, yo soy dinámico, optimista, sí, deportista y a la vez es ciego. Ajá. Jilata Silverio. Silverio. Jilata Silverio, ukata maya utjaspa akham mä problemas. Uka problema jan walt'äwixa, jilata Raúl jupax siwa, yanapt'apxitaspan sasina, ¿no? Pero uka yanapt'äwixa, aka, aksaw khaysaw, o aka minibús aka paradanktawa, no sé, algún, ukata, kunjamas aka sociedad Alto markan markachirinaka jumanakar uñjapxi. Sira mä, aka, de manera general, ¿no? Jani taqïkarakispat, pero kunjamas jumanaka uñjatäpxtax markachirinakat de la población de la ciudad de El Alto. Jilata Silverio. Ya. Hermano, uka jisk'a respondi, hermano Isaac. Aka Altonxa, janiw nanakax sum uñjatäpkti. Maruw pasawaytu, y nayaw palpawayta. Y parlawaraktu aka Radio Integración tuqina makta waschallu tuqinsa. Porque juchätänawa juykhuña. Hasta aljasirinakawa nanakaru phiskasipxitu. Autonakawa phiskasipxitu. Uñjasktaw sasina. Uñjapxirist ukax. Jani jiskt'asipkiristi. Dios mayaw yatipxitu. Kunantis kaskaka hermano Raúl Ortega. Juk'anikiwa akan sint'asipxi. Aynachanx utjiwa un poco sensibilización, ¿no? Porque na ukat sirïta, uñjirist ukax janiwa jiskt'askirismati. Utankaskasmay. Nayrurakiwa, nayru chukanta, uka tuqis, juyk 16 de julion, aljasi saraqasinkayat. Kunas taqatist, nast uñjsmatist kullaka, tía, soyta. Janayxa nax uñjsmatix. Jumax nayranïstaxay. Kunatakis misuntax, utankasmay. Nayax jumjamp manq'irirakïstxay, sawjistxa. Janiw nax Venezuelanakjam nax ampar maykätix, nax aljasin manq'at sapura, utankä ukax janiw mä centavos narux makhatktanist. Sumat naruki tuqjawayxita. Hasta ukhar saskän anchhit jikxataskaw. Nax siemprepuniw Janiw, nax kimsa radierusat, Integración, Fejuve, akampiru. Ukata Magda Huachillaw situ, mayru, naxa domingoru alt'asisat siw. Ukat alt'asispanxa, alt'asistxa, wali colerataki uñkatapxit siw aljasirinakax. Uk uñkatasax nayaxa, sustukiw kutiqiniwayxt saw situxa. Pero narux Magda Huachillax narux uñjituxa, siemprepuni nayax aljastxa, wali alegre. Aunque kunas pasitpan, utaman jan jachaxa, pero calle tuqiruxa alegría uñacht'ayañaxaw. Hasta aljirinakas kunas colerasipta, kunas llakisipxätaxa, taykapxapxät, awkipxapxätaw. Pero jan llakisipkät ukaxa, waynaru tukupxät, tawaquru tukupxät. Kusisaw aljt'asiñax, ukhamat aljt'asipxätax, jan alt'asitus alt'asiyapxätaw saw sirït. Pero yaqhipaxa felicitawapxituwa, yaqhipaxa janiyaki. Nax ukhampun nayax aljastxa, hermano Isaac. Ukatwa nanakax amuyasiptxa, juykhunakaxa nasampiki mukt'apta. Qhanaw manq'asutki, qhanaw thayas maysat cruzutxa, callenx sas. Jinchunakaxakiwa, ukat nanakax saptxa, chufranakar, por favor, jan anch tukapxämti. Jinchu nanakan nayranakxaxa. Ukatakiw bastón apnaqapx, nayranipxiristxa, janin bastón apnaqkirist, jumax hermano Isaac sum amuyistax. Janinax k'ariskti, yaqhipax sapxituwa, kullakanakaxa juykhux utjarakiwa, jilatanakax utjarakiwa. Mañuduptaw sas. Anchitax mañuduptaw sañatakix anchitax akax nanxa documentoxa utjituwa. Anchitaxa lït'am. Chax mañuduskax. Sí, es la verdad. Papelampi nayax parlax, janiw nayax lakampit parlkax. Ukaw naru sapxi, ukat janiw narux aliq jiskita, fácil jiskitasmat sasax. Jay ukhamaw jilata, tuqita Silverio. A ver, aka asociación tuqin qawqhaniptasa jilata? Equipoxanxa anchitax makhataskiwa cerca a 30, taqpach kimsa equipotxa 39, casi 40 ru puriski machaqanakampix, realmente. Jiltaskiwa, porque 30-nikipxayätu. Kimspach equipox. Chax 80, ukhaw ña 40 ru puriski, pero es que puriniwa 40-ru, kimspach equipox. Nayan, nan equipoxakipuniwa 32-nix anchitax, hermano Freddy. Aka mä equipo, akhamay, kimsa equipoxtay. Kimsa equipotay, hasta parlaspa. Jichha aksa tuqinxa kullakanaka utji. Kullakanakax utji, jilïrinakax utji, ukhamaw. Waynanakasti? Waynanakax utjarakiwa 18, 16, 17. Ukawa lo más lindo. Ukawa wali jucha, aka autoridadanakatakix, pero janiw nayax rindiskäti. Anchitax nayrüru nayaxa, akham nax parlapunt, ukat saskit, walinan utjarakchi jaykunakax jutamay. Yaw, sarataniwa. Porque anchitax jak'achasinkiwa, profesor Álvaro Robledo, nayrür jawsaskitu, wakicht'asixpa, akat pä maratxa olimpiadaw nanakatak utjani. Ukanakatakix khitis sarani, aka ciudad del Altotxa, uka pä kimsa pusi waynat utji, ukanakaw aka Altot presidente, ukanakarux ch'amanchañawa, nanakax, janiwa, nanakax yatiptwa, khitinakax anchitax nacional t'ixuñatxa. Nayax t'ixuñat. Nacional. Nacional, de los nueve departamentos, 90 departamentos parlapsa. Ukat, a nivel nacional parlapsa. Nayax Sucren t'ijunawayta, Potosían t'ijunawayta, Orurun t'ijunawayta, Cochabamban t'ijunawayta, Tarijan t'ijunawayta. Jumax, ukhamaxa aka La Paz, departamento de La Paz, ukatay representax, kunjamas. Primero presenta, ya, ukhar aklata. Primeroxa, nayra equipoxa satawa Club Los Ángeles. Ukat nayax formawayxta machaqa aka 2012 Club Atlético Illimani, ukat Club Juventud Illimani. Nayax ukatxa 2012 nayax jithiqtanawayxta aka Altoru, aka Altotakixa medallax utjiwa, ukan khitinakas t'ijunawayxa, Gualberto Huaycho. Ukatxa hermana Beatriz Mamani Limachi. Ukaxa warminakatxa apsuwaywa medalla de oro, fondista. ¿No? Ukax warminakarux, Benin ukax apsuwayix. Hermana Beatriz Mamani Limachi, ukaw apsuwayi warminakarux Altoru aptawayi. Ukarux nayax, ukarux arktawakiraktu Altotx, ukhamarak Gualberto Huaycho, ukanakawa hermano Nemesio Alberto Zuleta, ukanakawa René, ukatxa Rubén Cruz Mamani. Anchitaxa, ukat sararakïnwa aka Juan José Ticona Rojas, que en paz descanse. Ukhaniwa Altotxa representawapxta mä selección utjana, aynachampita, Altompita. Nayax ukat, aparte de eso, hermana Beatriz Mamani Limachaxa maratonista. Kunasatixa kay Bocokanxa cuarto lugar, tercer lugaraw mistuñapana, pero por falta de guía, janiwa suma ritmonikät, ukatwa jan cuarto lugar mistuway. Nayax ukanxa organizkana aka carcelankis aka hermanaxa, ukhawa organizana aka Dirección de Deportes, no, Ministerio de Deportes tuqit, nayax ukanx mistuwaraktwa tercer lugar. Cha ukanx mistuwarakiwa hermano Gualberto Huaycho. Primer lugar, medalla de oro. Y qullq, ukax nanakarux premiapxtanu qullqit. Por lo menos algo sirvin. Ukat nanaka khitis yanapañ munxaptanti. Jani munxapxitutix, pero ukhamapas kunapasa, pero aka hermana Beatriz García ukaxa, narux uñt'itu. Sum uñt'itu. Ukatwa, ukhamaspawa, hermano Isaac. A ver, jilata Raúl Ortega jupampi, jaqix kunayman qamasta. Jilata Raúl, cuando ustedes se enferman, tienen alguna dolencia, acuden a centros de salud, ahí, ¿cómo es la atención? ¿Les recibe, les riñe? Bueno, mire, hermano, a la verdad de Dios, ya, siempre me ha gustado andar de frente a mí, hablar de frente. Y si es que mañana pasado me llaman la atención, bueno, pues que me digan: "Usted sí, la verdad, tal día, tal hora, tal hora me han hecho así, así, así", yo les voy a encarar. Pero mire, a la verdad de Dios, imagínense, yo tengo que ir a la caja. Ya. Estoy en el turno de la tarde, pero ¿qué pasa? Que habían cambiado, dicen, las formas, las normas, como dicen, ¿no? Para los lagartos cambian todo, y para nosotros no cambian nada. Lamentablemente, yo así vulgarmente voy a hablar, discúlpeme que se moleste. Con justa y razón voy a reclamar mis derechos. Como ciego voy a reclamar. Y para todos, no para uno nomás. Para usted también puedo reclamar. Así es, así es. Para cualquiera puedo reclamar yo. Porque está en mis derechos. Usted también tiene sus derechos. ¿Ya? Aunque discúlpeme la palabra, como otros dicen, como aquí el hermano estaba diciendo, si esos viejos chevos mañudos, ¿ah? ¿Cómo van a hablar así? ¿Se dan cuenta? Ah, no sé, si es la anterior semana estaba. Pero ellos no se dan de cuenta que al tirarse un tropezón, ¡ah!, pueden quedar sin, discúlpeme, así, sin nariz. Claro, ¿ah? Claro. Pueden quedar con el cuello a un lado. En un pelo está la desgracia, discúlpeme la expresión. Claro. ¿Ah? Yo tengo ese... Ahora mire, voy a ir al punto de lo que me ha preguntado de la salud. Yo voy a la caja, ya, un día XYZ he ido a la caja. ¿Sabe qué? En la tarde, como me he hecho cambiar yo en la tarde, porque en la mañana, le contaré este pedacito. Un día me trasladan de la ciudad de La Paz a la ciudad del Alto, he hecho mis papeles, todo, ya se ve a la 9 de abril o aquí a la 4, en la calle 4, ya, y ya, la puta, mi primera, tengo que ir, consulta, 4 de la mañana tienen que salir, o sí, 4:30, va a ser 5 en ahí. Cuando el primer día que he querido ser atendido, me han tendido mejor, me han cogoteado, me han reventado todo. ¿Se da de cuenta? Por eso a la semana he tenido que ir y decirle al dueño que me cambie el este, la atención, más que todo, ¿no? La atención, el turno. Ya, abajo tienen que volver a bajar, está bien. Me han cambiado. Ahora voy, después de un mes, dos meses he ido, antes que llegue el coronavirus, antes de que he ido, ¿sabe qué? Aquí tienen que venir a las 7 de la mañana, 7, 8 de la mañana, para recibir las 7 para la tarde. ¿Se da de cuenta cuál es la discriminación? Eso sí es discriminación ya. ¿O qué usted puede llamar? Sabiendo que usted no ve y le exigen a las 7 de la mañana. Efectivamente. Si yo estoy en la tarde, a partir de las, ya, que me digan 2 de la tarde o ya a las 12, 11, véngase, me voy. Pero que me digan a las 7 de la mañana para recibir la ficha de las 3 de la tarde, la ficha de las 3 de la tarde, tampoco es así. Eso ya es una exageración muy, porque las normas, ya han cambiado las normas. ¿Qué vamos a hacer, don Saulito? Pero por favor, ¿no está viendo mi estado? Y está en ese entonces estaba con sus lentes negros. Soy ciego, señora. Licenciada, va a disculpar, soy ciego. Así me tiene que sacar los lentes y decirle, lamentablemente, ¿ah? No es porque yo sea malcriado, sino hay que hacerles ver desde esa licenciada hasta el gerente de la caja, hay que hacerles ver sus errores que están cometiendo. No conmigo nomás, sino con todos y cada uno de los que aportamos un pesito a la caja. Es así, hermano. Bienísimo. Bueno. Pani jilanakampiw aruskipt'awayatam jilata Freddy, jilata Silverio, ukhamaraki jilata Raúl. Santo. Ukatxa, ya está, pachas mäkiwayaraki, jay ukham, ukat jupanakaxa, ya está, mä ch'amtäwinakampiw sarantapxän sasina yatiyaskarakistu. Jay ukhamaw yatiwarakistu jilata Kankanwas, jilata Silverio de la Cruz, Raúl Ortega, jupanakampiw aruskipt'awayta. A ver, qhipa qhipa arunakampi jilata Silverio, ch'amacht'awañäni, jilat kullakanakaru, aka asociación taypit, jan ukaxa familianakarus arunt'awañäni, tuk'añataki. Aka ratuna arunt'asawayaw tiyuxaru, Eulogio Ronquillo de la Cruz, ukhamaraki Elviria, ukhamaraki Marta de la Cruz, Gregorio, khitinakax uñt'apxit aka Pairoman tuqina. Bueno, pues arunt'anisma tiyunakas, autoridadanakas, kullakitanakas, Todos Santos tuqi purinchixsa, ¿no? Sí, pues, nans mamitaxa sarawayxaraki, kamachkaraki. Uk amtxay, jachirjamakit aka mamitaxatxa. Ña suxta phaxsi janiw sarawayxatapax. Maymarax nanakampiskanwa. Aka marax mamitaxax janiw nayampixiti. Alaxpach markaruw sarawayxi, kamachkarakixa. Tiyunakas, tiyunakas, jan yatipxsta, khitinakas uñt'awapxayäta, Natalia de la Cruz Ronquillo, sarawayxiwa. Jan nayampitaki. No. Pero mä jakans pansawayit mamitaxa. Hijo, jiwxaxkuxa, janiw kusapxatätati. Jakkipan manq't'awayit sasawayit. Pero tiyus, sarantaskakiñäni. Tiyunakas, Coromata Baja, Papituxana, jilanakapas, Miguel Roque, Esteban Roque, taqpach profesores. Aka Pairoman tuqina yatiqt'anawayta. Primonakaru, Remberto, Celia, Juan, honorable diputado Freddy Mamani, sarantaskaki, Nevada, concejal Vilma Lanoca, ukhamaraki Marta, Berta Carapi, ukhamaraki María Alanoca, diputada, ukax invitatawa, yo sé que purt'anpachaniwa, aka, uka actoruxa, ukhamaraki hermano Miguel Ángel Ribo, ukas invitataki, hermana Eva Copa, paros, khitinakasa, medios de comunicación, khitinakas jani jutaptaxa, ukar qillqasa participt'awañan, aka marax, aka phaxsix amtataskiwa, mes de la discapacidad, phisqa discapacidadnakan urupaw aka phaxsixa, phaxspach amtatas nanakaxa, ukampi ist'ant'awayxapxaxa, kunasaypaspan, kawkisayapaspana, agradezco aka medio de comunicación, arunt'atarakiwa khititix sarki, ukhamaraki hermano Freddy, hermano Isaac sarant'ayasta, jumaxa kunjamana siempre katuqt'as jachiqt'asiwaraktwa, pero taykatxa, mamaxa jakankuxa, jachapuniri mamitapatxa, ¿no? Chaq narurakiwa jachañax tukurakit, ¿no? Kunaskam akanchi, kunasay mamitaxa, waway, jutjam sasa, pero nayax dispuesto khistwa sarxañataki. Pero jayt'aswaytwa aka sensación. Waynanakawa quedasiwani, ukanakawa apxapxani, kunasatix sarawayxa, kawraqit ukaxa. Dios, Dios me los bendiga. Gracias. Waliki, waliki. Tukt'ayañatak para terminar, jilata Raúl, con su participación. Bueno, pues muchísimas gracias, hermanos de San Gabriel, de la radio San Gabriel. Bueno, pues a los 14 distritos de la ciudad del Alto, por habernos recibido a mí, a mi hermano Silverio. Les quedo muy agradecidos y bueno, pues, quien les habla, Raúl Ortega López, padre de Sucre, mamá de Cochabamba, tengo bastante familia, pero bueno, pues, más vale andar solo que mal acompañado, dicen, ¿no? Yo prefiero andar solo que mal acompañado. Yo soy bien, bien alegre. Bien alegre. Dinámico. Dinámico, no, optimista. Optimista. Me estará valiendo las cuatro esquinas que voy a pasar, pero voy a pasar bien. Bien. Y bueno, pues, hermano, perdón, su nombre. Isaac. Isaac. Y Freddy, bueno, pues que pasen este lunes, martes, miércoles, con las almas benditas que ustedes tienen en el cielo. Vayan, acuérdense siempre de las almas benditas, en Todos Santos. Por favor, encárguenmelos unas oraciones para mí también, para mi hermano también, para las familias. Nosotros también vamos a pasar unas oraciones para ustedes, para su familia, para este centro de una, es una radio muy, muy acogible, muy sencilla, yo me he sentido bien franco aquí. A la verdad de Dios. Que Dios me los bendiga a todos y muchísimas gracias por la entrevista. Waliki. Bueno. Jilata Freddy. Waliki, sawayañäni, yuspart'añäni, jupanakas purt'aniwayapxiwa, y hasta reconocimiento katuqt'awayapxarak jilat kullakanak askiwa, ukhama y hasta autoridades jupanakas jupatxa amt'asipxatak. Ukatxa arunt'awayañäni, jilata Grover Caja Fernando Quispe Tinta, arunt'arakiwa familia Quispe, khaysa provincia Manco Cápac, isla Taquiri, jay uksa tuqin ist'aski, sasina jupax khaysa Oruro markataraki, Edwin Peñalosa, jisa, Edwin Peñalosa, juma arunt'atata, Jerry Chambi, jumas arunt'atata. Viernes jayp'u tukt'ayawtan wakichäwis jilat kullakanaka, lunes uruwa, hasta wasitampi kutt'añäni kipkapacharu, sábado, domingorunaka askinaki qamart'apxarakita, sasina jupanakaru arunt'awayañäni jilatisa. Ukhamaw jila kullakanaka, lunes uruw kutt'anitaxani, waliki. Jikisiñkama. Q'ayakama. Q'ayallixamu. Todas las tardes después del colegio, solía ayudar a mi madre en la pelu. Era el lugar favorito para muchos porque siempre salían con una sonrisa. Era también el lugar de las despedidas, porque todos los años alguien del barrio emigraba y no lo volvíamos a ver. Decían que nuestro país no tenía remedio, y mi madre pensaba que yo también debía estudiar lejos. Nos prometimos irnos juntas cuando acabara el colegio. Finalmente, llegó mi graduación. Pero ese año, mis planes cambiaron. Me di cuenta que mi madre partiría antes que yo. Decidí quedarme y cuidar de mi gente. Ahora vivo con la intención de ayudar a todas las personas que sufren de cáncer. Porque la esperanza es una forma de lucha.